ağacının yanına ne zamandır gidemiyorduk. Dallarına tırmanmayı çok özledim. Hem çantamda ip de var. Salıncak kurarız. Ben de özledim. Bu sefer ağacın en yüksek yerine tırmanacağım. Alıçlar. Umarım bu sefer alıçlar olgunlaşmıştır. Yoksa bu kadar uzun yolu boşa yürümüş olurum. Bakın, abimden aldım. Bununla çok uzakları görebiliyorum. Aa, guguk kuşunun yavrularını ne kadar net gösteriyor. Gözlüğümden bile daha net. Gözlüğünü arada bir temizlersen daha net görebilirsin. Hadi ben de bakacağım, sıra bende. Wow, çok tatlılar. Acele edin biraz. Daha yolumuz uzun. Hem bu kadar hızlı yürüyüp hem de bu kadar konuşacak enerjiyi nereden buluyorsunuz? Ben çok yoruldum. Şu ağacın altında biraz dinlenelim. Biraz sabret. Alıç ağacı işte orada. Alıç ağacının yanına kadar yarışa var mısınız? Hayır, yokum. Önce varan salıncağa ilk biner. Hey, beni de bekleyin. Alıç ağacı nehrin kıyısına iyice yaklaşmış. Ama nasıl? Yürümüş olamaz değil mi? Hayır, topraklar nehre doğru kaymış. Ağacın kökleri dışarı çıkmış. Kurur mu acaba? Kurumaması için bir şeyler yapalım. Ona yardım etmeliyiz. Abim Orman İşletme Müdürlüğü'nde şef. Ona gidelim. Ama daha yeni geldik. Mızıkçılığı bırak. Alıç ağacına yardım etmeliyiz. Abimin mutlaka bir fikri vardır. Hemen onunla konuşmalıyız. Peki, gidelim o zaman. Abim bugün ormana gidecekti. Acele edelim. Hadi Yiğit, biraz hızlı yürü. Elimden geleni yapıyorum. Abi, seni burada bulamayacağız diye çok korktuk. Hayırdır Yusuf? Niye bu kadar telaşlısınız? Abi, nehrin kenarında duran alıç ağacı vardı ya. Onun kökleri toprağın dışına çıkmış. Alıç ağacı kuruyacak diye çok korktuk. Artık alıçları kızarsın diye bekleyecek bir ağacımız olmayacak. Of Yiğit, hep boğaz derdindesin. Sen de oyun derdindesin işte. Tamam, arkadaşlar kavgayı bırakın. Abimi dinleyelim. Çocuklar, ağaç için neler yapabileceğimize gidip bir bakalım. Hemen gidelim o zaman. Yine mi gidiyoruz? Bari bir şeyler yeseydik, çok acıktım. Çantamda yiyecek bir şeyler var. Evet, şimdi bu yolu bir kez daha yürüyebilirim. Senin kadar oburunu görmedim. Yürümeye gerek yok, benimle gelin. Yaşa Ali abi. Ali abi, bu neden olmuş olabilir? Çocuklar, bunun sebebi erozyon. Her sene Kıbrıs adası kadar toprağın kullanılmaz hale gelmesine erozyon sebep olmakta. Kıbrıs adası mı? Toprak nasıl kaybolur ki? Her yer toprak zaten. Yiğit, toprağın nasıl oluştuğunu anlatayım sana. Toprak, güneşin kayaları yavaşça aşındırmasıyla, rüzgar ve yağmurla, hayvan ve bitkilerle şekillenir. Bu yolla 10 santim kadar toprak tam tamına 2000 senede oluşur. 2000 sene mi? Bu çok uzun bir zaman. Evet çocuklar, bu kadar uzun zamanda oluşan verimli topraklar, su ve rüzgarın aşındırıp taşımasıyla kaybolur. Peki biz ne yapabiliriz? Alıç ağacına yardım ederek başlayabiliriz. Bu boş arazide alıç ağacı tek başına. Onun yanına yeni fidanlar dikelim ki kökleriyle toprağı tutsunlar. Tamam, o zaman hemen fidanları alıp dikmeye başlayalım. Bu sefer ben de varım. Hem de gönüllü olarak. Acele etmeyin, hava kararmak üzere. Yarın sabah fidanları alıp erkenden geliriz. İşte abim göründü, geliyor. Haydi çocuklar, atlayın. Ben fidanları yerleştireceğim. Bahar, sen de çukurları toprakla kapatırsın. O zaman can suyunu da ben veririm. Tamamdır. Hadi iş başına. Evet çocuklar, erozyon ve çölleşme ile mücadele etmek için kıraç arazileri ağaçlandırmalıyız. Bunun yanı sıra çevremizdeki insanları da bilinçlendirmeliyiz. Abi, bunu nasıl yapabiliriz ki? Erozyona sebep olan birçok neden vardır. Kaçak kesimler, tarla açmak için çıkarılan yangınlarda bitki örtüsünün kaybolması, ormanlık alanların tarlaya çevrilmesi gibi. Eğer sen çevrende böyle bir durumu gördüğünde yetkililere haber verirsen buna engel olabilirsin.
ya da tarlasını eğimle aynı yönde süren bir çiftçiyi gördüğünde bunun yanlış olduğunu ve yağan yağmurların toprağı kolayca sürükleyip erozyona sebep olacağını anlatırsan yine erozyona engel olabilirsin. Çocuklar, insanlar çevrelerinde olan bu gibi durumlarda birbirlerini uyarmalıdırlar. Bu toprak hepimizin. Onun tarlası ya da onun arazisi demek torunlarımıza kuraklık ve kıtlığı miras bırakmak demektir. Çocuklar, artık alıç ağacı yalnız değil. Fidanlar toprağı güçlendirecektir. Artık ziyaret edeceğimiz bir sürü fidanımız oldu. Bu daha çok meyve demek. Çocuklar, bu fidanları korumalıyız ki onlar da bizim yarınlarımızı korusunlar. Hadi, artık geç olmadan sizleri evlerinize bırakayım. Doğayı koru, ormanı sev. Çünkü ormandır hayvanlara ev. Baba çapalı çam ağacı kardelen. Sen de orman dostuysan gel de hepsiyle ilgilen. Orman dostları burada görevde. Ormanlar artık daha güvende. Orman dostları burada görevde. Ormanlar artık daha güvende. Orman dostu olmak çok kolay. Korut geliştir ormanı budur tüm olay. Yusuf Bahar Yiğit bu işe başladı. Artık onların adı Orman Dostları. Orman dostları burada görevde. Ormanlar artık daha güvende. Orman dostları burada görevde. Ormanlar artık daha güvende. Orman dostları. Doğayı koru, ormanı sev. Çünkü ormandır hayvanlara ev. Baba çapalı çam ağacı kardelen. Sen de orman dostuysan gel de hepsiyle ilgilen. Orman dostları burada görevde. Ormanlar artık daha güvende. Orman dostları burada görevde. Ormanlar artık daha güvende. Orman dostları. Hoş geldiniz çocuklar. Sema teyze, Yusuf evde mi? Gelin yukarıda. Hoş geldiniz. Ben de annemin yaptığı reçelin tadına bakıyordum. Tadına mı bakıyordun? Kavanozu yere etmişsin. Tam zamanında gelmişiz. Biraz da ben tadabilir miyim? Al tabii. Çok leziz. Annem ormandan topladığımız böğürtlenlerle yaptı. Nasıl yani? Ormanda meyve de mi var? Tabii ki var. Hem de bir sürü. Bir sürü mü? Evet, bir sürü. Hadi o zaman gidelim toplayalım meyveleri. Tamam o zaman. Kim daha çok toplayacak? Yarışa var mısınız? Tabii ki en fazla ben toplayacağım. Bence bu kadar emin olma. Bize bir hakem gerekir. Ali abime haber verelim. Hey, beni bekleyin. Yiğit, sepetin biraz büyük değil mi? Sema teyze sağ olsun. Diğer sepet küçük deyince bunu verdi. Orman dostları bayağı hazırlıklı gelmiş. Bakalım yarışın galibi kim olacak? Hep birlikte göreceğiz. O halde ilerideki böğürtlenlerden başlayabiliriz. Ben hala meyveleri göremiyorum. İşte böğürtlenler burada. Dikenlere dikkat edin. Her meyve için 5 dakikanız var. Yarış bitti. Bakalım kim ne kadar meyve toplamış. Ormanda bu kadar meyve olacağını hiç tahmin etmemiştim. Bir de bana sor. Orman çileği, muşmula, yaban elması, yaban eriği, kızılcık, böğürtlen. Orman meyve hazinesi gibi. Sadece meyve değil, başka alanlarda kullanılan birçok bitki de ormandan elde edilmekte. Mis gibi kokuyor. Mesela bu bir defne yaprağı. Parfüm, sabun ve ilaç yapımında kullanılır. Aynı zamanda yemeklere tat vermesi için de kullanılır. Meyvesinden de yağ yapılır. Abi, başka hangi ağaçlar var?
keçi boynuzu, kuşburnu, ıhlamur. Biliyorum ıhlamuru. Kışın annem balla yapar. Olsa da içsek. Yiğit, sepetin hareket ediyor. Yiğit, senin meyveler kaçıyor mu ne? Neyse ki kaplumbağaymış. Bakın ne buldum. Bahar, mantarlar çok tehlikeli olabilir. Yanında bir büyüğün bile olsa koparmamalısın. Çünkü bazı mantarlar çok zehirlidir. Ama annemin pişirdiği mantarlar çok lezzetli. Üstelik zehirli de değil. Mantarlar diğer bitkilerden biraz daha farklıdır. Yenilebilen türleri de vardır. Ancak mantarı bilen kişiler toplamalı. Hadi bakalım şu kazananı açıklayalım. Kazanan benim. Hepsinden çok çok topladım. Emin misin Yiğit? Seni ne zaman görsem sepet yerine ağzına atıyordun. Kaybeden eve kadar kazananın sepetini taşır. Bakalım kim kazandı? Yaptığım hesaplara göre kazanan Bahar. Yaşasın! Biliyordum kazanacağımı. Hadi alın sepeti. Ali abi, emin misin benim kazanmadığımdan? Bahar açık ara önde Yiğit. Neyse ki 2 kişiyiz. Evet, iyi tarafından bakalım. Reçel yapacak bir sürü meyvemiz var. Hey, karga kardeş! Ağaçta daha çok var. Doğayı koru, ormanı sev. Çünkü ormandır hayvanlara ev. Papatya, palamut, çam ağacı, kardelen. Sen de orman dostuysan gel de hepsiyle ilgilen. Orman dostları burada görevde. Ormanlar artık daha güvende. Orman dostları burada görevde. Ormanlar artık daha güvende. Doğayı koru, ormanı sev. Çünkü ormandır hayvanlara ev. Papatya, palamut, çam ağacı, kardelen. Sen de orman dostuysan gel de hepsiyle ilgilen. Orman dostları burada görevde. Ormanlar artık daha güvende. Orman dostları burada görevde. Ormanlar artık daha güvende. Orman dostları. Harika bir fikrim var. Yok yok, yemek değil. Daha parlak bir fikrim var. Neymiş o? Biz de kampa gitsek ya. Kamp mı? Nasıl gideceğiz kampa? Süper fikir. Bizim ormandaki mesire yerine ne dersiniz? Çok güzel olur. Abim de yarın kamp alanlarını kontrol etmeye gidecek. Oley! Ali abi bizi de götürür. Bizi götüreceğini sanmıyorum. Ama biz onu takip edebiliriz. Çok heyecanlı. O zaman sabah erkenden burada buluşalım. Macera dolu bir gün bizi bekliyor. Çok heyecanlıyım. Çok vaktimiz yok. Hemen arabaya binip saklanalım. Hepimiz birden arka koltuğa sığacak mıyız? Tabii ki sığarız. Ali abi bize kızmasın. Kızmaz herhalde. Çadırları ormanın içindeki mesire yerine mi kurarız acaba? Eğer güney güvenlik kapısından girersek hemen sağda oyun alanı da varmış. Çok heyecanlıyım. Sürpriz! Ah çocuklar, sizin ne işiniz var burada? Biz de kamp yapmaya geldik. Ali abi ne olur kızma. Kızmadım ama izin almanız gerekirdi. Getirmezsin diye. Olur mu hiç öyle şey? Yaşa abi! Siz çadırları kurmaya başlayın. Ben işlerimi halledip döneceğim. Yardıma ihtiyacı olan var mı? Benimki bitti. Ben de bitirdim sayılır. Ben kazıklarımı evde unutmuşum. Hadi ya. Ne yapacağız şimdi? Abim gelsin de bize yardım eder. Buldum. Ormana dağılıp kuru ağaç dalları toplayalım. Kendimiz kazık yapalım.
Ne oldu çocuklar? Keyfiniz kaçmış gibi. Yiğit kazıklarını evde unutmuş Ali abi. Biz şimdi gidip kazık yapmak için ağaç bulacağız. 2 lokma bir şey yeseydik. Kurt gibi acıktım. Sen burada kal o zaman. Hem bir şeyler yersin hem de eşyalarımıza göz kulak olursun. Bir çıtırtı duydum. Rüzgar var. Yapraklardan geliyordur. Ya değilse? Başka ne olabilir Bahar? Bilmiyorum. İşimiz bitti zaten. Hadi dönelim artık. Her yanı tırtıl budalların. Beğenmiyorsan gidip kendin bulsaydın. O halde sağlam olanlarla çadırımızı kuralım çocuklar. Son bir kazık daha verdiniz mi bitti bu iş. Bu olur mu Ali abi? Ne iyi ettik gelmekle. Tertemiz hava. Teşekkürler Ali abi. Önemli değil çocuklar. Ama bir daha izin almadan bu tür işlere kalkışmayın. Ben de dinleneyim artık. Sabaha görüşürüz. İyi geceler Ali abi. Yıldızlara baksanıza. Vay canına. Ne kadar parlaklar. O da neydi öyle? Hangisi? Şuradan bir şeyler geçti. Ben bir şey görmedim. Sesleri duymadınız mı? İşte oradalar. Durun. Korkarak bir yere varamayız. Yiğit, feneri versene. Bak sen şu yaramazlara. Bizi nasıl da korkuttular. Ne var orada Yusuf? Onlar da kampa gelmiş. Nasıl da korkuttular bizi. Ben de bakayım şunlara. Yiğit, gelsene. Çok sevimliler. Ben zaten çok korkmamıştım. Madem tehlike yok, şu börekleri bitirelim bari. Hadi yatalım artık. Erken kalkacağız. Yarın çok işimiz var. İyi geceler. Doğayı koru, ormanı sev. Çünkü ormandır hayvanlarla eş. Baba çapalam uçam ağacı kardelen. Sen de orman dostuysan gel de hepsiyle ilgilen. Orman dostları burada görevde. Ormanlar artık daha güvende. Orman dostları burada görevde. Ormanlar artık daha güvende. Orman dostları.